Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelangbom mate kachinghon-ai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video mate neli channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe iknon lapen la adunghet bell arjan thuji dak ta berpon ikdet non, lalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek a video le upload sitame nanglitum kelang long daprangji mate nanglitum mobile along notification nangle daprangji aphan lo. Lapen pini a video aphuthak le chethan ponlonang. Lapen pini a video abang kosonsi nanglitum vote kejokdunji ma. Lasi election ta nanglelo, penap malom lo. Lasi nanglitum hala ke pen an abangphu abangphi atum chini thailo lapen aningkanvang pu pen ningkan pho pen batai isi hini abang jokdunlo kadokave ta. Lapen neli kethan dam pu abangke la non ove kimi atum aphan jo. La ove kimi atum inut banghini do-i, la voter list along mate amen kimi kethapdun atum do-i. Lasi especially latum aphan lo, lasi nanglitum abang la video kecheng pen kejut an lang iknon, lalo pulote nanglitum chini iklappo. Je kosonsi hadak kejokdun nangji ma lapen kosonson ma lahai hui nanglitum laso video along thekpon longpo. Lasi paderdepin pen nanglitum ta laso video nanglitum ko-an ma share un share iktha lapen intro langdamlonang, intro langdet pen le video arlo le chethan pon thunang. Tangte intro lang iknon. Kechengsi alam, laso video nanglitum kejut an lang iknon, kecheng pen kejut an lalo pulote nanglitum chini ikpo. Aphrangsi nanglitum la voter a list along mate achap along nanglitum amen doma ave ma labang kachelang abang kenangsot. Lapen ave pulote nanglitum abangke jokdun longledetpo lapen nanglitum check dam iknon, la voter list ta download dam iknon, lapen ERO office along ta available do. Lapen det aphi la vote kejok damdam ahut nanglitum la arlo abangke nanglitum mobile lapen camera haihui abangke dak pon longle mate ponpedetsi kemeji. Lapen det aphi nanglitum karjap abangke arjap tap arjap phru lason abang ta chokche. Lason pulote chingvui utpo, komane aphrang kedam-i komane aphi do-i labangke chininedetpo. Lasi karjap nangji abangke nanglitum pinso te pinso a-line lapen arloso te arloso a-line si arjapdun nangpo. Lapen karjap dam ahut nanglitum voter slip abangke kenangsotlo, voter ID lapen voter slip lapen kaprek documents do pulote Aadhaar card lahai hui cheponsi kemeji. Lapen la voter slip abang BLO sitame nanglitum aphan nangronpo, jongsi nangronre pulote nanglitum la vote kejok arni sitame hong along la agent atum dodo, latum along sitame longdunji mate hangdamlote nangpi ikji. Lalo pulote nanglitum jokdun long ikpo. Lapen det ako langdam thunang, ason son dolang, lasi nanglitum video la kejut an lang iknon, lalo pulote nanglitum la details haihui abang dak neli nangthan pon lappo mate nanglitum chini lappo. Lapen det la arlo, la lutchok pen kosonson ma, la lutchok aphi nanglitum kechengsi officer abang aphan nanglitum la voter ID lapen slip lahai hui abang paklang nangpo. Lapen nanglitum amen la voter list along checkpo doma ave ma pu, lapen nangli photo la voter ID along kedo pen dak alanglitum along la voter list along kedo photo lahai hui lang thaipo. Lapen det aphi kaprek abangphu abang nanglitum ari along sitame lason aki-ik pen sitame nanghidun pani mate nangsiridunji mate isi angtheklo jo. Lason nangsiridun nanglitum la arjan along sitame thekpon longpo, lason thakthaklo nanglitum. Lapen det aphi la nanghidundet pen aphi la slip abang nanglitum ako kaprek officer mate inut aphan pidam nangpo. Laso officer aphan pidet aphi laso officer dak amen haihui tokpo. Lapen nanglitum abangke kedam thu nangji abangke la voting arlo si dam nangpo mate vote kejok damdam adim. Yo, lata neli dak nangthan pon ikpo, nangpaklang pon ikpo. Dak nanglitum theklongpo, lason do-i hadak keyboard system do-i mate keber adim do, hadak arjan ta do-i, kaprek kaprek lason arjan do-i, hini kethom do-i, non pudamdet masi APHC, HLC do, BJP, Congress lapen do-i lason. Lasi nanglitum komat abangphu abangphi aphansi kejokji ma labang nanglitum ning hang pen chongvai iknon. Lapen keber nangji abangke neli dak nangpaklang ikpo, lason akung do-i, o lason adim bernon, berdet pen arki do-i, asapso ingrengji arki abang, 7 second kalite second pho throk an inghong nangpo. Lapen det nanglitum la arjan isi dak display ason do-i, mobile ason arjan do-i, laso adim lang nangpo. Langding pen dak isi kagos mate nanglitum koso abangphu aphansi jong ma laso arjan sitame nanglitum dak nangcheklang ikpo mate theklong ikpo. Theklongdet pen la automatic aber si klochokpo laso ahormu abang. Lalo pulote nanglitum vote abang jok-etlo mate vote pi-etlo. Yo. Lasi laso video kelang pen nanglitum asapso sita chinipo pusi neli ning chethelo. Jongsi chinilang pulote neli puthot ako ri nanglitum aphan neli nangthan thu voiphitpo mate nanglitum ako lang thudetnon. Neli dak nangthan ikpo. Lapen jongsi nanglitum dak kedo-an abangphu abangpi aphansi pipe pulote hala NOTA do-i, la aber si dak ber tangmo, lalo pulote jok aphanta vote pipelo. Yo, lason ahormu. Lasi neli ako dak nangthan pon thupo nanglitum aphan. Aphrangsi nanglitum lason voter slip lapen voter ID abangke, aphrangsi kangni officer, laso officer aphan nanglitum pinangpo. Halatum abang adak amen lapen aphoto pangbar lerpo, jongsi choklo pulote nanglitum ako kaprek officer adim damthu nangpo, hadak halaso officer abang angthek nanghidunpo, lason kolom a-ink pen sitame mate marker pen sitame lason nangsiridunpo ari along. Lapen det slip nanglodunpo, laso slip abang ako kaprek hala voter agent aphan pinangpo, officer aphan, hala ta dak tokpo. Tokdet pen aphi nanglitum vote kejokjok adim do, dak abang madu ta nangdundelo. Laso adim nanglitum dam pen ning kehang abangphu abangpi mate a-candidate aphan nanglitum dak jok nangpo mate ber nangpo, la berdet pen nanglitum ase arjulongji. Laso ase arjulongdet pen aphi nanglitum hala display mate mobile asonson do, dak screen along ake-et di. Laso adim nanglitum arjan theklongji. Laso arjan theklongdet pen malomso aphi pen aber mate arum klochok titi dopo, lalo pulote vote jok pi-etlo mate jok-etlo. Jo, la anchotlo. Lasi nanglitum la video ko-an ma share-o, nanglitum share iktha, la non ove kimi abangphu abangpi atum do-o tahai, la non kejokdun mi mate voter ID kelongdun mi jo, latum aphan pachini nang pura nanglitum share iktha. Lapen laso video kelang pen ning kadokave ta ning arongpo mate ning sampo pusi neli ning chethelo. Lasi lasonson a-video kelang longbom mi aphan nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel abang subscribe iknon lapen adunghet bell arjan ta do-i, dak ta nanglitum ber pondetnon.